Chini bororok thansa wngwi maya, aboni bagwi chwng sak sakno birman kwlaio. O nogo achugwi tongnai chini Tiprasarok, ang norokno kobokna muchungo. O takhukrok, o bukhukrok phaibaidi. Jodi se tomungno chini Tiprasano mwthangna muchung khe, chini dophano mwthangna muchung khe, Bubagrano logi rwphaidi. Chwng oro chayaui nwngyaui tongnani gosio. Chini oro achukjakrok, chini ma phani soman, chini babuni soman, jotono chwng chayaui tongnai, chini ma phaino nalainai, Bubagrano logi rwnai hinwi phaio hwnkha hwnkhe, o jagao gwnang kwrwi, rang puisa kwrwi, baksa ba wak phalwi phainai tongo, tok phalwi phainai tongo, pun phalwi phainai tongo, dophano hamjaknani bagwi. Tini ang sana muchungo jara BJP o tongnai chini Tiprasa minister rok, CPM o tongnai, Congress o tongnai, joto chini Tiprasa rok, norok tongmungno chini Tiprasani bagwi hamkrai naio hwnkhe, nongni bwskango Tiprasani thwi tongo hwnkha hwnkhe, phaidi nongni o sino yakarwi, phaidi tabukbo somoi tongo, chwng chini Tiprasani hamkrai se nango, chwng chini odhikar se nango, chwng o seat kaisa bai chwng thangya, chwng o post no yakarwi chwng rwnai, tabo ani dophano mwthangnai, ani Bubagrano logi rwnai, chini Tiprasano logi rwnai, no ongkhorwi phaidi, nwng o hani bwsa hinkhe phaidi, nwng o Tipra hani bwsa Tiprasa hinkhe phaidi. Ang sana muchungo jara BJP o tongnai wngthun, kwchak kuphur ta hindi, CPM o tongnai wngthun, Congress o tongnai wngthun, joto chini Tiprasarok, norok jara leader wngwi tongnai, oino party khai tongnai, omo party ya. Omo party ya, Tiprasani choba se. Omo Tiprasani choba se. Oro Tipra Motha bo ta hindi, BJP bo ta hindi. Omo Tiprasa chini kongthai bara se. Tini tamungno tanga nangwi thangkha hinkhe, o jagao nwng BJP khaio hinwi nono rokha khaiglak, nono tokya butharya wngglak, nono nini bukung naiwi, nini mwkhang naiwi se nwng kongthai bara nwng Tiprasa hinwi nono butharnai. Aboni bagwi phaidi, jara nogo achugwi tongnai, mobile nai tongnai. Oro phainai rokno simi norok naharwi ta tongdi mobile o. TV o news rok o mai khe naitok tongdi. Oro se logi ri phaidi. Chini Bubagrano logi ri phaidi. Chini dophani hamkraini bagwi logi ri phaidi hinwi. Ani Bubagrano khulumo yapharwi. Tai chini Tiprasa oro phainai rokno jotono hambai rwui. Chini o moncho o achukjak chini takhuk tai chini sir madam songno khulumwi yaphara ani kok thaisa thainwi samani no ang orono paichinai. Norokno jotono hambai, paiphlaiya hambai, karang kaham kwrwng tongthun. Chini manthai chwng thansani bisingtwi datino manthun. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, chini Tiprasa dopha jotono kaham kwrwng khe tongthun hinwi ani kok orono pai.